Nindi akari ba Kangeta, baria bethirite bai mustarine wa mbere kugwata mbaru na kuruira ngavana Kawira Mwangaza, nindi bethirite bakialuka akari ba iboritie Kawira aibute ngugi kana nindi ethira icoketherua nthao niuntu mukonde uyu nindi ukweberia gitine gitithira kikinya muthiani. Baugite guti ngugi ngavana Kawira ethirite akiritaira akari nonga ikikonania drama na sarakasi, untu buria nindi baugite inya na kwagira atongeria baingi ba Meru itiyo. Marion Karugi na aranitie na akari ba na atutumira riboti ii. No mwanka riu uti akithetaira ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kuumania na mwanki juria jwitite na mbere wa kana kauntini ya Meru. Iyo umenye muka aciikirira ntomurume ka mumunta inya akimindu, ukiagwa ni ntomurume wa muura. Ntomurume gakuithuga gakworwa inya nondo. Arume baa bakworwa Kawira. Arume baa bakworwa Kawira. Kaba urukirete ucoke mucii ukarime au turima au wathekire murume, urekania mantu jamaingi. Ntikwenda Kawira ya kwaibika bunene muno. Kuni nkumosauri na resign thaa irio atige kwaibicwa, nikenda eberie na njira injega, kenda ombike wita akonenya ngugi kungi, nontu akiakweterera akaimpicwa uu akwirwa, basi mantu ake ya kuthira, esima riake rikuthira, na irithirite tayari. Kuromba wa thaa ii, mbere utirathira, kira Murungu buru resign, ukume iti kia Bishop. No tukogora nthi kia Bishop, direct sandaka yonthe twakuretera. Baa ni akari ba Kangeta gicione mbunge kia Igembe Central, bara maita ya maingi barethaira bakithetera ngavana Kawira, nabo mwanka riu barua ni banoi buru niwe, nontu nekirite Amiru nthao na matinda yati kuthira kurwa na atongeria bonthe, na nontu buu itubu barimuria na acieberie mbere atirekirithua nthao, nontu mwanki juju ti mukabira ringi. Out of county 47, county yetu ni imwe ithiritwe ikiritwe aibu sana nontu bwa ngavana uria uri kuo, ngavana Kawira. Bwa yeli mbue mantu yatika tutonere itwonere o mbere, na itwetikiririe uria Kiraitu atwire na ituretikirie baria batetikia mwanka thaa ii. So, inkuromba Kawira arari nontu value yake narekire ki Murea, site ya county, aite ariarie na Murea kidogo, amuringire ngita boya, nikenda county yumba wita boya. Bwa yeli ka mbue uu, tutibati utumura kanya ka opportunity ya thina, uya na mandibuti, uya na ibati rimwe, uria tukumenya aa turungami ndene ya Kangeta, kwina cibitari yokere wara KMTC, yatiirirwe ni regime iria yario ya ngavana Kiraitu. Mwanka thaa ii italaithwa, yona kithaa cibitari iu no ithirwe ikiritana aana na itirita aana. So, inkuromba ngavana au arakinyire buru, Amiru twitikirie, ngavana aane boya, nikenda Miru yumba kwithirwa ina amani. Ngavana batu turi antu ba Miru na turingite nthi flat. Batu mwanka thaa ii twiruma tukarumwa i Tharaka Nithi, tukarumwa i Isiolo County, utibo bati uturuma. Riitwa ria Miru, nginji ya Miru thaa ii ni inamite nthi buru. Na nontu bwa untu buu, turio uti ndawa ingi ikomba kuria Miru County. I Kawira aane. Ninkwenda kwira antu ba Miru, bethirwe bai na ukiri na beterere thaa ii, nontu Mwathani Murungu naratetherie, kinya ituma kiria ngavana aringithagia antu nararekere, nareke kuringithia antu ituma ari kwona kaana, naratuirie nkunu. Ncoke ncokie nkatho nontu president naraetire nu aramwinga, ekwendwa iguru nararerwe. Kawira, buru kethira nwonere iti na ura nkuma na ura kikarira nubatiri kwa akuru heshima. Nontu bwa mbere, kinya Murea ambu ote mwaye heshima nontu bwa kwithirwa utukwa inya akuru bara bonthe baiku heshima. Uu akethirwa waitia urento murume na wi muka abati kwina manthi eke, uu akua ntuku itikuraya. Arume bati kiao, na aka bati kiao, indi uwe athi kania kanini, ria kamwate slice, rega kwenda kuria kimwate kinene mwaroba. Barua ngavana ni muntu umunene utibati kwithirwa akioneka nguine imwe ta ukolea, indi Kawira nontu atirika, kawate ndu ciawe. Na twaciikirira mantu ja maromba yera tukwona. Utiumba wikira irinda rukiri, oro withirwa ukirumana, alafu thaa iria ingi wi kanisene, nontu iturona kinya iturirwa mauta, ntona bishop eturirwa mauta ringi ni pastor. Ubati uturania mauta ni bishop. So, iyo ngwa ni failure na ikwoneria Kawira inya ti bishop. Na akura twinthoke yo eka mucemanio ka muntu umwe ng'ombe. Ng'ombe ira tukorwa na tukaitanga ng'ombe ira watia andu eri kontu, lakini no kwiyite wokolea. Ukwiyite wokolea kana ukwiyite kuruthanithia antu borwana. Wowe bubu uti kubua. Wowe coka, kinya webele itine kiu piu. Iyo inya Kawira tura ng'ombe buru twacula tubele biria tukwona tukaria. Nontu nguu ukurita, womba ukwira inya kianine buru mama. Ka ngukwira buru Kawira, giti kiu ti kiaku, buru nukwingilia kailemi piu. Giti kiu iyake nwe ubatirithania. Nabo muthia kiri akari baa. Na tukomba Miru uri wengwa. Ng'ombe ikiakuia njeba Rwanda, ukiakuria utumana nao, wamenya uta kuthiata ng'ombe. Thaa ii ng'ombe cietu Rwanda irinywa, itikwona muntu utucithiata, nontu no kurwa ndene ya Miru. Ukea kwithirwa bishop gwe wari bishop, utabuja ngavana, wabuja bishop. No. Inkwenda kwira antu ba Meru ibwega nontu ibaronere uma bwoo, ibabati kuritirwa ngui, tukatuni bakwenda. Ibwega nontu already ibaciumiritie na bendelea usaina maratasi ya kwonania batina imani na ngavana Kawira, na anakarita ngui ciaoge, nontu uti mutongeria ungi. Madam Governor ena uhusiano nwe ndene ya Meru County. Ti mutongeria, ti mwarimu, ti bishop, ti pastor, mandaktari rua aria nkwenda kua uma. General ya Maua Meru, ya Nyambene General, itina ndawa. Kawira etha cia wake ya na mboxi. Cigaturwa mboxi ntheri, iaturwa cionthe ikaringwa mbisa. Ciaringwa mbisa, kwatuika nkureta ndawa, utinya Panadol. Ekuru ba maternity, ndene ya level, I mean, Nyambene. Ugaeta kuo ni ekuru bathatu bathatu bamami kuo. Ndaktari betu batari wa musara. Batona musara zaidi ya mieri ithatu ina. Kwira ngavana, nontu ngwe okolea niraromere, ngwe matresi niraromere, ngwe mandibuti niraromere thano. Ura mbeu, uretera antu mbeu, uthira kanithie kwethia, ukiringa kaunti kwethia, kana ura kaunti iria ingi cia Embu, na ku kungi bakuthithia, nikenda antu baanda thai nontu ni itara maanda. Nkiripotera Weru TV, kuuma Kangete, Igembe Central, mbitagwa Marion Karugi.